Pagi yang cerah di Pukilen. Perkenalkan, namaku Burtit. Aku adalah ayam merah yang selalu sabar menghadapi semua bulian di desa Pukilen. Aku tak tahu kenapa roastingan selalu datang menerpa diriku, dan beginilah caraku menanggapi semua bulian tersebut. Woi jelangkung babi, bisa diam gak? Ku tengok-tengok kok kayak ngeledek aku gitu kan, ha? Jangan sampai ku tampol bapak kau, adik kau, mama kau, satu keluarga ku tampol lo. Pukimak memang betul kau ya. Sabar. Hai Burtit, kau mau kemana? Halo merah tampan. Pikmi lu pak lu deh. Ayo belajar loncat anak cacat. Mati lu diseleding bape cacat. Apa sih ini berisik anjing. Hah? Ada bocil mau nyebrang. Lucu sekali anak-anak haram ini, hati-hati ya.